So wait, Amy Keith. Amata nomen mihi est. Disco linguam latinum et facio pelliculas in YouTube. Hodie. Turdus migratorius. Turdus migratorius est, Anglicae robin. Hicus parva avis insectivora. Pectus ruber est. Ola carulia sunt. Auf Deutsch heißt es Wanderdrossel. Always in domo meo habitabant. Nidus cum quatuor always est. Iam sunt quatuor always in nido. Esorientis sunt. Mater vermes et bestiolas habit. Wicinia in horto habio, et saepe always wicinia aedunt. Molestus est, quod ego wicinio, adere volo. Haesunt always parvae, mater et filii, iam always adolescunt. Heri in volitudinaria fui, maxilla agrota est, requisi antibioticum, iam penicillinum habio. Locus juxta volitudinario est, anseres sunt Bronta canadensis, Anglicae Canadian goose. In loco sunt duae familiae. Dua patres, duae matres, decem parvuli. Auf Deutsch sind sie Gänse. Wissenschaftlicher Name ist anserinae. In Deutschland habe ich viele Schwänen gesehen. Wollete, amici.